אין די פרשה פרשת פנחס שטייט אין די תורה והיתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם תחת אשר קנא לאלוקיו ויכפר על בני ישראל. לכאורה דארף מען מדייק זיין וואס איז דא די מידה כנגד מידה, ער האט באקומען די כהונה אלס א שכר ווייל ער איז געווארן א קנאי. סאו האבן דא אפאר כהנים איז כדאי זאלן גוט צוהערן. סאו לקיטה בתר לקיטה שרייבט אז כלל ישראל האבן געמיינט ביז דעמאלס די דוגמא, די משל, די design פון א כהן דארף זיין אזוי ווי אהרן הכהן, א איידעלע מענטש, א רואיגע מענטש, די איש השלום, די רודף שלום, טשעפעט נישט קיין פליג און מאכט שלום צווישן אנדערע מענטשן אלעמאל, די אויפן איידעלסטן אופן וואס קען נאר זיין. נאר פנחס ידיעה איז געווען א קנאי, ער איז געווען א א הייסער, ער האט געקאכט מיטן באשעפער. האבן זיי פארשטאנען, עה, א מענטש ווי פנחס, ער קען נישט זיין אין א leadership position, ער קען נישט זיין א כהן. דא האבן זיי געזען, ס'איז געווען א suddenly א שטארקע מצב וואס קיינער האט זיך נישט געקענט קיין עצה געבן, נישט משה רבינו, נישט אהרן הכהן, מיט די גאנצע איידלקייט האט מען נישט געקענט stop ן די עבירה וואס איז געשען דארט אין front פון די אויגן, מ'האט געזען ווי זמרי בן סלוא כוזבי בת עי' זינדיגן אין front פון זיי, און קיינער קען עס נישט stop ן, ביז ס'איז אנגעקומען דער גרויסער קנאי פנחס און מיט די קנאות האט ער די שם שמים, די אמת'דיגע שם שמים, האט ער געראטעוועט די גאנצע געמיינדע, און מ'האט פארשטאנען עס איז זייער וויכטיג מיט די איידלקייט, מיט די שלום, אבער ס'איז נישט מעגליך מ'זאל קענען אנגיין טאמער ס'נישט דא איינער א קנאי וואס איז involved that's connected part פון די organization. פארדעם האבן זיי יעצט ווען פנחס האט געוויזן זיין קנאות, ער האט געראטעוועט כלל ישראל האט מען געגעבן די שכר פון די כהונה צו ווייזן, יא ס'איז טאקע וויכטיג צו זיין איידל און פיין און א אוהב שלום א רודף שלום, אבער ס'דארף זיין כאטשיג איינער א קנאי ווען ס'חס ושלום דא א פירצה זאל עס stop ן די בעל עבירה. ווייל ס'איז על הכלל כולו יצא. עיקר התנהגות פון די ציבור אין א בית מדרש א חבורה דארף זיכער זיין מיט איידלקייט, אבער. טאמער ס'נישטא איינער וואס קען stop ן א עוולה right away איז נישט שייך ס'זאל האבן א קיום, so אונז זוכט מען דא א candidate וואס איז גרייט אנצונעמען די קנאישע position, on that note thank you for listening, have a wonderful שבת.